Tambe mi kier sa, pa bo bin ku kambio di lei aki, anto introdusí economische zones, mi ta imaginá ku gobièrnu òf gobièrnunan a hasi un investigashon promé. Mi kier sa si a investigá riba e parti di zonanan, spesífikamente kua nan ta bai ta, pa kiko ta bin i si por spesifiká ki grandura nan tin, si por kompartí investigashon aki ku Parlamento di Aruba. I tambe si por indiká na nos, ku nos tambe vota riba un lei, kua zonanan ku ta papia di dje. Si por pone mapa i òf splika òf pone kisas ter inzage, pa nos haya un bista kiko e lei aki su implikashon lo ta. So ora bo lesa e zona un lei mas kòrtiku, pero net e lei kòrtiku ne, bo wak bon, kiko nan ta pone. I ki implikashon nan tin pa tur e doelgroepennan konserní. Paso manera minister sa, mas lihe nan lo pensa ku nan ta wòrdu perhudiká òf algu ta kambia pa nan. Dus pa splika, pa tin un klaridat durante e reunion aki riba e kambionan i e preguntanan ku mi ta hasiendo awor aki pa ku e eerste ronde. Tambe nos sa ki tipo di problema aki, kaminda ku zonanan ta kai afó, so wak esaki, por ehèmpel, na Hulanda, ja, por parti di EU, ora ku Inglatera a sali afó, Brexit, kiko esaki ta nifiká pa e zonanan riba awa. I ki problema esaki a trese kuné tambe, pa tur esnan den mundu di peska i tur loke tin riba laman i konsekuensianan pa esnan ku ta esaki pa nan bida, pa nan sobrebibí ekonómikamente. I te ku awe tin hende rabiá. Dus un ta kontentu, otro no ta kontentu i nan por yega na un akuerdo. Dus nos ke sa pa loke ta nos islanan i partikularmente Aruba i ku tambe na Koninkrijk akinan, kiko ta interes dus di Koninkrijk den esaki i si tin plannan òf proyektonan òf kiko ta na bista asina ku e kambio di lei aki tuma lugá.